Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay. Santa Maria, Birhen Irahay sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Sugad adton tinikangan, niyan, ngan kadayonan, nga tanan nga mga katuigan, waray katubtoban. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami han amon mga kasalanan, gawsa kami ha kalayo ha impyerno, ngan dal-a an tanan nga mga kalag ngadto ha langit, labi na adto nanginginahanglan han imo kaluoy ug panabang. Pakadi Espiritu Santo, pakadi pinaagi han makagarahom nga panabang, han putli an kasingkasing ni Maria, an hinigugma mo nga esposa. The third sorrowful mystery is the carrying of the cross. Amay namon nga aada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunod didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Iroy sa Dios, Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Ama, ug sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. O Jesus ko, pasayloa kami han amon mga kasalanan, gawsa kami ha kalayo ha impyerno, magdad-a an tanan nga mga kalag ngadto ha langit, labi na adton nangingilangan nimo kaluoy nga mga panabang. Pakadi Espiritu Santo, pakadi pinaagi han makagarahom nga panabang, han putli kasingkasing ni Maria, an hinigugma mo nga esposa. The fourth sorrowful mystery is the carrying of the cross. Amay namon. Tagan mo kami niyan karon namon ha kinaadlaw, pagwara mo namon mga sala, sugad han pagwara namon nagkasala ha amon. Diri mo kami biyaan, basi diri kami pagdag-on han mga panulay, kundi bawia kami han karat-an. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa amon, Santa Maria, Birhen nga Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Sugad han ginikanan niyan, kadayonan, nga tanan makatuigan, waray katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami han amon mga kasalanan, gawsa kami ha kalayo han impyerno, magdad-a an tanan nga mga kalag ngadto ha langit, labi na adton nangingilangan nimo kaluoy nga panabang. Pakadi Espiritu Santo, pakadi pinaagi han makagarahom nga panabang, han putli kasingkasing ni Maria, an hinigugma mo nga esposa. The fifth sorrowful mystery is the crucifixion and death of Jesus. Amay namon nga ada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, kanimo ha amon an imo ginhadian, pasaon an pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsugad didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Iroy sa Dios, ig-ampo mo kami makasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inay sa Dios, ipamangabay mo kami makasasala, niyan ngan sa oras han amon kamatayon. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Ama, ug sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. O Jesus ko, pasayloa kami han amon mga kasal-anan, gawas kami ha kalayo han impyerno, ngan dad-a an tanan nga mga kalag ngadto ha langit, labi na adto nangingihanan han imo kaluoy panabang. Pakadi Espiritu Santo, pakadi pinaagi han makagagahom nga panabang, an pukyo han kasingkasing ni Maria, an hinigugma mo nga esposa. Let us contemplate the five joyful mysteries. The first joyful mystery is the Annunciation. Amay namon nga ada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi ha amon an imo ginhadian, ipaso an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunod didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindaday ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindaday man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Ama, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Jesus ko, pasayloa kami han amon mga kasal-anan, gawas kami ha kalayo han impyerno, ug dad-a an tanan nga mga kalag ngadto ha langit, labi na adto nga nangangayo makaluoy nga panabang. Pakadi Espiritu Santo, pakadi pinaagi han gahom nga panabang han pirme nga kasingkasing ni Maria, hinigugma mo nga esposa. The second joyful mystery, is the Visitation. Amay namon. Amay namon. Tagan mo kami hin kan-on namon ha kinaadlaw, pagpatawad mo namon mga sala, sugad pagpatawad namon mga kasala ha amon. Diri mo kami biyaan, basi diri kami pagdadiri han mga pagulay, kundi bawia kami han tanan. Amen. Santa Maria, Inay sa Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami nga makasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami nga magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maria, Santa Maria, Birhen sa Dios, ig-ampo mo kami magpakasasala, niyan ug sa oras sa amon Pangalan mo kami panabang. Pakadi Espiritu Santo, pakadi pinaagi han garam nga panabang, agpugmo kasingkasing ni Maria, ginhigugma mo nga esposa. Sugad nga di. Bro, happy fiesta. Happy fiesta, bro. Ari na ang video.